Bonsoir à tous, à toutes. Merci d'être venus ce soir. Et je voudrais surtout remercier Michel Mella qui a travaillé pour l'organisation de ce festival des Franco-Poésies. Et je voudrais qu'on puisse, si c'est possible, applaudir parce que c'est énormément de travail, c'est beaucoup de... tous les amis poètes. Et comme disait Jean Cocteau, dans ces temps troubles, je pense que la poésie est un des moyens les plus insolents de dire la vérité. Après, ça dépend chacun cherche sa vérité, mais... Donc, on va vous offrir un spectacle ce soir, je suis accompagné de Pierre Beige, qui est auteur, compositeur et qui fait de magnifiques choses, et je tiens à saluer aussi son travail. Quoi. Et moi, je me présente Guillaume, et on va vous interpréter un petit spectacle de notre composition. Nous sommes les trouvères d'imaginaire. Printemps, été, automne, hiver. Au fil des saisons, nous portons nos manteaux de chansons. Sur les chemins étoilés, par l'éphémère inspiration. Bohémiens à l'avenir incertain. Dans le vacillement lointain, de l'aube maléfique du quotidien chagrin. nous accrochons nos lambeaux de mélodie. Sur les ailes de nos bagages, brodés de liberté. Dans l'aube éclairée par la douce lumière de poésie. Nous suivons la trace des princesses en robe blanche. Filles aimées, magiciennes, bohémiennes, Sylphides ondines et belles lutines, nous entraînent dans les forêts de l'allégorie. recouvertes par l'enchanteresse fée poésie. Voyageurs de plumes et de voyelles hors du temps, Sur les pages aux couleurs de l'esthétique errance, nous traversons les villes, les déserts et les tempêtes chaque jour nouveau est une éternelle quête. pour réinventer les mélodies aux couleurs de fête. Nous sommes les trouvères de l'imaginaire. Nous vivons, nuit et jour, la tête dans les airs. Et nos pieds sont chaussés de souliers, de fond. Notre maison est habitée par l'univers oralité, Qui embellit de sa langue beauté la vie en majuscule. avec ses virgules et ses minuscules caresses de tendresse. Qui se chante, se dessine, s'écrit, Dans l'alchimie silhouette aux yeux. illuminée de poésie. Voici des mots, des notes et des couleurs. Que j'ai cueillis au bord de votre cœur. Tous ces bouquets de rêves et d'espérance, je vous les offre comme une ultime alliance. Sous les touches fragiles de l'existence, entre les noirs et les blanches de l'errance, je viens déposer mes frissons d'harmonie dans la prunelle de vos yeux de dentelle. Je suis un homme de mots et de musique, un troubadour qui fait chanter son cœur, un papillon qui se pose sur
écoles que j'ai fréquentées, c'est l'école buissonnière qui m'a paru la plus belle. Sur les bancs de l'école buissonnière, j'ai toujours été le premier à conjuguer à tous les temps le verbe espérer, à tenir le temps. Au pluriel et au singulier, j'ai appris à effacer l'imparfait du passé et le futur qui se conjugue au présent. Sur mes cahiers de voyage, j'ai colorié les paysages en m'appliquant à gommer tous les naufrages. J'ai contourné les pages du dictionnaire du grand large en prenant soin de ranger les ailes des voyelles. Dans mon cartable de nuages, j'emportais mes chansons et mes poèmes. Dans ma boîte à rêver, pour ne pas les oublier, à l'école de la vie, j'ai appris à écrire et à décrire en majuscule et sans rature le verbe aimer qui se conjugue à tous les temps. Elle s'évanouit, fait semblant de mourir, et de me voir pâlir, elle chavirait de rire. Alors d'une caresse, j'enlevais son rimel, et je regardais ses yeux de criminel. Elle s'appelait j'aimais la faire pleurer, car elle était celle qui vous font voyager. Elle s'appelait Rimel, j'aimais la faire pleurer, car elle était celle qui vous font voyager. Qui vous font voyager. S'évanouir, faire semblant de mourir, et de me voir pâlir, elle chavirait de rire. Alors d'une caresse, j'enlevais son rimel, et je regardais ses yeux de criminel. Elle s'appelait Rimel, j'aimais la car elle était de celles qui vous font voyager. Elle s'appelait Rimel, j'aimais la faire pleurer, car elle était de celles qui vous font voyager. Qui vous font voyager. Les mélos, les amours en haut, les héros malheureux, les chagrins trémolos. Alors je lui lisais les contes à faire peur, des histoires de l'âme, des histoires crève-cœur. Elle s'appelait Rimel, j'aimais la faire pleurer, car elle était de celles qui vous font voyager. Elle s'appelait Rimel, j'aimais la faire pleurer, car elle était de celles qui vous font voyager. Qui vous font voyager.
que j'ai fait pleurer, car elle était de celles qui vous font voyager. Elle s'appelait Rimel, j'aimais la faire pleurer, car elle était de celles qui vous font voyager. Qui vous font voyager. Elle s'appelait Rimel. Elle s'appelait Rimel. Un poète de Verlaine sur quand Verlaine était à Paris, était vraiment un poète très connu, il était marié, tout allait bien pour lui. Puis il y a eu ce petit Rimbaud comme ça qui arrivait dans sa vie. Il va se donner rendez-vous à la gare d'Auteuil. Avec Rimbaud avait 16 ans et demi. Donc vous imaginez au XIXe siècle ce genre de choses, ce genre de rencontres littéraires et amoureuses. Et Léo Ferré, dans les années 50, a appris tous ces poètes et a fait des musiques merveilleuses. Il a fait une valse sur ce texte qui s'appelle « Âme te souvient-il » et on dirait que l'un et l'autre, ils se sont connus, qu'ils ont monté comme ça, vous savez, comme une chanson avec un texte, souvent on trouve un mot, on met une mélodie, on croit qu'ils l'ont fait ensemble, mais bon, ils se sont rencontrés sûrement par l'esprit. « Âme te souvient-il » Souvient-il au fond du paradis de la gare d'Auteuil et des trains de jadis, t'amenant chaque jour, venant de la chapelle, jadis hélas, combien pourtant je me rappelle. Les premiers mots de bonjour et d'accueil, mon vieux bras dans le tien, nous quittions cet Auteuil, et sous les arbres pleins de gens de musique, notre entretien était souvent métaphysique. Forts arguments, ta foi du charbonnier, non sans quelques tendances, aussi franches à nier, mais si vite oubliées, au premier pas du doute, et puis nous rentrions, plus lent par la route, un peu des écoliers chez moi, chez nous, plutôt, ils déjeunaient d'un rien, fumaillés, vite et tôt, et dépêchés longtemps, une vaste besogne. Ta voix dans le bois de Boulogne. Texte, une histoire drôle. Sarah, je vois ton corps moitié lune, moitié nu, au-dessus des montagnes,
Je vois ton corps qui colorie ma flamme, mais si fugace tu t'échappes, si fugace tu m'agaces, si fugace tu t'effaces. Continue ton voyage sans vie. Je vois ton clair au ciel obscur qui joue avec notre azur. Tu me sembles seul, sans âge. J'observe ton passage, mais si fugace tu t'échappes, si fugace tu m'agaces, si fugace tu t'effaces. Continue ton voyage sans vie. Moitié lune, moitié nu, je vois ton corps de mon envie, qui sourit à l'ange déchu, au souffle sombre de l'ennui, au souffle sombre de l'envie. Mais si fugace tu t'échappes, si fugace tu m'agaces, si fugace tu t'effaces. Continue ton voyage sans vie, continue ton voyage sans moi. Éphémères, elles grandissent sur la terre, petites ou longues tiges, elles vous donnent le vertige. Les cueillir, les accueillir, les retenir, fleurs d'amour et d'ivresse, au parfum de tendresse. Dites-le, dites-le, dites-le avec des femmes, pour que la vie vous parle, l'amour vous pique dans l'âme. Dites-le avec des femmes. La souris des soleils qui respirent, qui cherchent la chaleur et adorent la douceur. La pétale, une ébauche, un cristal, et leurs lèvres en tulipe que vos cœurs anticipent. Dites-le, dites-le, dites-le avec des femmes. Laissez-vous prendre au charme pour que la vie vous parle, pour que le rose soit au programme, le cœur à hauteur de flamme. Dites-le avec des femmes. Des Alice au parfum d'amaryllis, en printemps bleu et déchu, pour l'enfant qui s'endort, une mamie bouton d'or, bouquet chantant aux cheveux blancs. Dites-le, dites-le, dites-le avec des femmes, pour que le rose soit au programme, le cœur à hauteur de flamme, en harmonie avec la gamme, comme savent leur faire leurs yeux vanicieux. Dites-le avec des femmes. Moi, il y a un poète, quand j'étais gamin, que j'adorais, un poète américain, Robert Zimmerman, Bob Dylan, qui a écrit sur les femmes de très belles choses. Et je vais tenter l'expérience de vous jouer un morceau de Dylan, et n'ayez crainte pas en anglais, dans la langue française, qu'un ami de Dylan dans les années 60, 1960, Hugo Frey, était l'un des premiers à aller un petit peu avec sa guitare se promener ailleurs que dans la poésie européenne. Il a rencontré Dylan, et Dylan lui a donné l'autorisation de traduire ses textes. Et je vous invite pas parce que j'ai pas assez d'argent, mais quand vous voyez Hugo Frey qui passe dans un coin, c'est marqué
Hugo Frey chante Bob Dylan, c'est formidable. Je ne sais pas si vous connaissez les disques d'Hugo Frey chantant Dylan. Dites-moi quelque chose, dites-moi oui. Oui, c'est magnifique. Allez, on va partir revoir la fille du Nord. On peut quand même le rappeler, hein, c'est une première. On répète depuis quelques temps, j'écris des chansons pour Guillaume, il écrit des textes, etc. Et c'est la première fois qu'on essaie, vous savez, il faut toujours tester les choses. Je crois que ça se passe pas trop mal, non? Elle vit rue de l'amour.
au fond du cou, une piole aux yeux de velours, à deux pas de Colincourt. Elle loue son âme de déesse sur les pentes des abbesses. Princesse de la rue des Dames, elle dégrafe le macabre, intermédiaire d'air et de chair, fileuse d'espoir, fée du trottoir. Déclaré de la chapelle, son corps est comme un appel, une étoile qui ensorcelle. Elle a commencé sa vie dans les bordels de Saint-Denis. Elle a connu les taudis, la rue de la Grande Truanderie, intermédiaire d'air et de chair, fileuse d'espoir, fée du trottoir. Elle vit rue de l'amour, tout au fond d'une cour, une piole aux yeux de velours, à deux pas de Colincourt. Elle vit rue de l'amour. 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 Il y a l'ethnie des chanteurs, il y a aussi l'ethnie des maîtres chanteurs, ceux qui font chanter les autres. Et comme j'ai entendu tout à l'heure des chanteuses et des chanteurs merveilleux et merveilleuses, je me suis dit, pourquoi on ne reprendrait pas ensemble une chanson? Qu'est-ce qu'il en pense, monsieur le trésorier? C'est gratuit, le rapport. Alors bon, il y a une race qui est un petit peu en voie de disparition à Paris et partout. Dans les soi-disant la ville lumière, ce sont les artistes. Les artistes aujourd'hui. Alors, moi j'ai fait du piano-bar pendant des années à Saint-Germain, dans les clubs de jazz, tout ça. On s'amusait bien. Et jour au lendemain est arrivé le karaoké. Donc le karaoké au Hall, moi j'avais un plan, je jouais 2 fois par semaine, je me marrais bien. Boum, un jour le gars d'Aveyron, il a mis un karaoké, c'était fini pour nous. Donc on cherchait de plus en plus des petits lieux. Puis après ils ont embêté de plus en plus les drums. Donc c'était difficile, aujourd'hui c'est difficile d'aller dans cette ville à Paris, se dire tiens, on va aller écouter du Boris Vian. On va aller écouter par exemple, on prend la rue, ce que Boris Vian appelait la 52e rue, la rue du Montana, là, juste à côté du Café de Flore. Il y avait tous ces clubs de jazz, le Jazz Club de France, ça n'existe plus. Le Bilboquet, quand même, c'est devenu un sushi. Vous ne faites pas de sushi, mais bon, avec les décors déco. Le Montana, on voyait René Traeger, tous ces gens-là extraordinaires, c'est devenu un club privé. C'est pas génial. Et moi, j'en ai eu assez de faire. Et puis, on fait la chasse aussi, un petit jeune qui va faire un peu de rap ou du slam dans la rue. On l'ennuie. Les mômes qui taillent, qui font quelque chose, 6 000 € d'amende. Alors, le gamin, il n'a pas de thune, il veut faire quelque chose sur un mur, il s'exprimer, mais en plus, on va le taxer. Moi, je connais des petits jeunes dans mon coin, parce que j'habite pas dans une belle ville comme hier, on habite un peu plus dans les tons de cache-misère. Et on va encore le taxer, c'est dur tout ça. Je me suis dit, allez, je vais faire une chanson sur les artistes. Alors comme on n'est pas encore, c'est pas encore fini la soirée, on va commencer par le refrain. Hein, qu'est-ce que vous en pensez? On aurait dû, tu vois, Guillaume, pour aller plus vite, on aurait dû commencer par les rappels. Comme ça, on aurait été tranquille. Une autre, arrive, il faut que tout le monde fait une autre. C'est génial. Alors voilà donc la chanson.
essayer de chanter. Les artistes, Ah oui, alors soprano, j'adore ça, ma femme est soprée. Moi j'ai appris la musique dans les bars, je suis agrégé des terrains vagues, moi j'ai appris tout seul. Donc, les artistes. On y va tous ensemble, les amis. Les artistes. Les artistes. Alors on se regarde dans un coin et j'y vais, avec ma modèle. Où va ces jeunes filles au loin? Un frisson de slam à la main, dans l'éclair des boulevards haussmanniens. Elle s'invente des poussières d'Alexandrin. Elle sait que Paris est un pari qu'elle peut gagner ou perdre demain. Long est le chemin de l'apprenti écrivain. Alors sur le boulevard Saint-Germain, ses rimes lui donnent l'envie de poétiser les murs gris de Paris. Ils ont des étoiles dans les yeux qui brillent ou protègent du mauvais temps. Ils s'inventent toujours de beaux voyages sur leur cahier en marge du formatage scolaire. Ils apprennent très vite, ils apprennent très vite les beaux-arts, l'or, les grands poètes et les vieux classiques qui leur ouvrent les portes du souffle à partager. Alors vous me suivez, vous faites des artistes, moi je continue, hein, si vous avez envie. Les qu'est-ce qu'on a fait de notre fils? C'est de la mauvaise graine d'artiste. Où vont ses jambes, rêveuses et fines, oh, qui glissent sur le boulevard de Paris, à la terrasse du temps qui passe. Les dents dilettantes de Montparnasse écrivent leurs rêves qui effacent l'angoisse d'un avenir figé sur place. Paris est un miroir qui enlace en surface les yeux de ceux qui ont choisi l'audace comme profession de grâce. Alors cet après-midi, j'entendais, quand on faisait la balance ici, des petits enfants qui jouaient du violon, qui jouaient du violoncelle dans les salles à côté. C'est magnifique de voir dans cette période de novlangue que les enfants viennent encore faire de la musique comme ça. Hein, c'est merveilleux. Votre fils, il joue du piano, c'est votre fiston, non, madame? C'est génial. De voir. Bon, quand j'ai vu toutes ces partitions, j'ai eu peur tout à l'heure. Hein. On les rencontre dans les conservatoires, les cours de peinture ou simplement rêvant seuls sur les bancs dans les squares. Pendant que les autres font mumuse sur l'ordinateur, eux, ils apprennent par cœur les mêmes accords pendant des heures, dans des caves sans chauffage. Ils répètent et mettent en scène la langue universelle, celle que l'on écrit simplement, simplement, avec le cœur. Les artistes, vous savez ceux qui ont toujours le regard complice, ceux qui montrent jamais
t'attend le 21 juin pour porter la lumière à ton hier ordinaire. Les nuages peuvent tomber, toi t'as toujours le ciel en été. Dans ton petit studio le répète. Ton groupe, ta compagnie, c'est ta raison de vivre qui de l'eau pousse loin des paillettes de ceux qui se prennent la tête. Mais juste dans la folie, une scénette d'un petit set pour partager la quête du Paris blues, hip-hop, théâtre, rock and flow. Ils continuent leurs chemins étoilés qui les entraînent de l'autre côté de la morosité. Dans les coulisses du théâtre de la vie, ils poétisent les jours de peine, la liberté coule dans leurs veines. Les plus malins deviennent intermittents, artistes intermittents. Ils passeront longtemps leur temps à espérer leurs ascédiques pour ne pas crever de faim. Ils portent en eux des habits étoilés, sans marque, mais couronnés de scénettes improvisées. Leur faible dentelle est dessus donne cette furieuse envie de transcender, de poétiser cette vie. Les artistes, quand ils arrivent sur la piste, leurs mots sont comme des sacrifices. Ils nous consomment, nous font rêver, nous font pleurer, nous donnent l'espoir que tout peut encore arriver. Oh, on les écoute, on les adore, on les critique, on dit qu'ils sont des je m'en foutistes, des arrivistes pires que des grévistes. Mais les artistes sont juste des poussières d'artifice qui éblouissent avec malice. Le temps d'une complainte bien triste. Imaginez, la vie serait si triste s'il n'y avait plus d'artistes pour inventer à chaque instant la vie qui glisse et qui résiste à la pensée dogmatique et dominatrice qui tue les rêves et les derniers solstices de ceux qu'on appelle encore avec délice, qu'on appelle les soyez fiers de votre fils. C'est un martyr. C'est trop beau cette chanson. C'est une belle chanson, quoi. Avec les petits bras. Comme disait Nougaro, vous savez, toujours, on interroge les gens, comment vous faites un poème, comment vous faites. On disait à Nougaro, comment vous faites une chanson? Il dit, oh putain, comment? Avec un papier, un crayon et un peu d'imagination. Dans cet atelier où tu as posé ton âme étoilée pour l'éternité, dans cet atelier, oui, je t'ai déifié, le parfum de ta peau hantait mes pinceaux, moi le peintre illuminé par ta divine nudité,
Tes tresses sont effacées sur ma toile inachevée. Sur mon chevalet, je te dessinais, sensuel et cruel, tu m'ensorcelais, tu courbais tes reins et mes doigts légers dans l'éclair du fusain, esquissais des seins. Moi le peintre inconsolé par ta sensuelle nudité, vacillant sur le fusain, tes yeux se sont vite éteints. Dans le prisme des couleurs apparaissait tes mondeurs, plantureuses et voluptueuses, pour satisfaire mon errance, tu posais avec patience, prisonnière de ma démence, au pastel de ma déchéance. Toi mon modèle adoré, ma Vénus, mon Orphée, mon chef-d'œuvre inachevé, je n'ai jamais su t'aimer. Moi le peintre halluciné par tes formes sublimées, je n'ai pas su honorer ton immortelle beauté. Toi mon modèle adoré, ton âme restera gravée sur ma toile hallucinée par ta sensuelle nudité. Au nid de ton âme, j'ai perdu ma flamme, mon tableau en rame, ma toile n'est plus qu'une lame. Moi le peintre inconsolé, par tes courbes sublimées, je n'ai jamais su trouver les secrets de ta beauté. Les secrets de ta beauté. Elle a baissé les stores sur les ombres qui traînent. Les gens la vident, ce n'est plus son problème. Elle habite au 5e, je la croise tous les jours. Y a-t-il quelqu'un qui l'aime? Fait-elle encore l'amour? A-t-elle encore le cœur qui bat? A-t-elle encore le cœur qui bat? Je ne connais rien d'elle, juste un bonjour, bonsoir. C'est comme un arc-en-ciel dans l'ascenseur le soir. Chez elle, y a pas grand-chose, plein de sangliers blancs, une petite fille morose, c'est ce que disent les voisins. A-t-elle encore le cœur qui bat? A-t-elle encore le cœur qui bat? Quand je vois dans la nuit ces millions de fenêtres qui s'éteignent sur des amours toujours honnêtes, je me dis qu'elle est là et qu'elle attend peut-être. J'aimerais tant savoir ce qu'il se cache dans sa tête.
Un mec un peu tranquille, dans une grande voiture noire, vient chercher sa gamine. En remontant, je sais qu'elle mettra comme toujours les chansons qu'elle écrit, ces maladies d'amour. A-t-elle encore le cœur qui bat? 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 Le cœur qui bat. Chanson qui résume un peu l'acte poétique. Ferré avait écrit cette chanson qui s'appelle juste Les Poètes. Ce sont de drôles de types qui vivent de leur plume, ou qui ne vivent pas, c'est selon la saison. Ce sont de drôles de types qui traversent la brume avec des pas d'oiseaux sous l'air des chansons. Leur âme est en carafe sous les ponts de la Seine, leur souvent des bouquins qu'ils n'ont jamais vendus. Leur femme est quelque part au bout d'une rengaine qui nous parle d'amour et de fruits défendus. Ils mettent des couleurs sur le gris du pavé, et quand ils marchent dessus, ils se croient sur la mer. Ils mettent des rubans autour de l'alphabet et sortent dans la rue leur roue pour prendre l'air. Ils ont des chiens parfois compagnons de misère, avec dans le museau la finelle du miel qui les conduit vers des pays d'absurdité. Ce sont de drôles de types qui regardent les fleurs et qui voient dans leurs plis des sourires de femmes. Ce sont de drôles de types qui chantent le malheur sur les pianos du cœur et les violons de l'amour. Leurs bras tout déplumés se souviennent des ailes que la littérature accrochera plus tard à leur spectre joli au-dessus des poubelles où roulent leurs verres comme un effet de l'art. Ils marchent dans l'azur, la tête dans les villes, et s'arrêtent pour bénir les chevaux. Ils marchent dans l'Europe, la tête dans les îles, où n'abordera jamais l'âme des
prétexte que les bourgeois sont dans les goûts. J'avoue, j'en ai bavé pas vous, mon amour, avant d'avoir eu vent de vous, mon amour. Ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le temps d'une chanson. À votre avis, qu'avons-nous vu de l'amour? De vous à moi, vous m'avez eu, mon amour. Ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le temps d'une chanson. Hélas, avril en vain me voue à l'amour. J'avais envie de voir en vous cet amour. Ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le temps d'une chanson. La vie ne vaut d'être vécue sans amour, mais c'est vous qui l'avez voulu, mon amour. Ne vous déplaise en dansant la javanaise. Nous aimions le temps d'une chanson. Merci de nous avoir écoutés. Merci. Nous refermons la petite boîte à la musique. Nous allons écouter les amis.